Şömine görünümlü elektrikli ısıtıcı, klasik bir ısıtıcıdan fazlası. 1700-2000 watt gücüyle bulunduğu alanı kısa sürede ısıtıyor. Kızılötesi tüpler sayesinde ısıyı ortama dengeli şekilde yayıyor, konforlu bir sıcaklık oluşturuyor. Çalışma sırasında dış yüzey ısınmıyor, temas edildiğinde el yakmıyor, güvenli kullanım sağlıyor. En dikkat çeken özelliği ise gerçekçi alev efekti. Isıtma kapalıyken bile alev görüntüsü devam ediyor. Ortama sıcak bir ambiyans katıyor. 220-240 volt voltaj ve 50-60 Hz frekansla çalışıyor. Hem ısınmak hem de mekana şömine havası katmak isteyenler için tasarlanmış.